Pamiarsa, ring tengahing pandemi, panyiagayan beras ring Kabupaten Badung kakantenang degdeg. Nanging pét pradé kahanan sampun normal, tur industri pariwisata mawali nglimbak. Kabupaten Badung janten kakirangan pangan kantos 1000 ton nyabran warsa. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung, I Wayan Wijana, ring selah galah panyukserahang benih Inpari 32 ring Balé Subak Gerana, Désa Sangeh, Abiansemal, Badung. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung, I Wayan Wijana maosang, pabuat pangan ring Badung nyabran warsa sayan nincap. Raris produksi beras ipun wantah rata-rata 63.000 ton nyabran warsa. Sajeroning nagingin pabuat penduduk Badung, sayuwaktinnyané kantun surplus beras 3.000 ton. Yéning sajeroning nagingin pabuat widang industri pariwisata sané ageng, Kabupaten Badung kantun minus makatah 1000.000 ton warsa. Paiketan dané maosang pacang mautsaha malih nincapang produktivitas tanaman padi antuk nyangkepin pabuat inggihan saking penduduk wiadin widang industri. Tios punika malarapan panincapan produktivitas lahan tur maning padi taler kautsahayang mungguh ring 6,5 ton kantos 8 ton sané nglintangin pupuk, benih miwah padi hibrida. 63.000 ton. Jadi untuk memenuhi kebutuhan penduduk Badung saja, sesungguhnya kita masih surplus sekitar 3.000 ton. Tetapi kalau untuk kebutuhan industri pariwisata yang juga cukup tinggi, kita memang masih ada minus sekitar 1.400 ton. Nah, ini dah kita akan upayakan dari Dinas Pertanian, bagaimana kita meningkatkan produktivitas tanaman padi, sehingga nanti kita bisa memenuhi kebutuhan beras, baik untuk penduduk maupun untuk kalangan industri. Ya, tentu bagaimana kita meningkatkan produktivitas lahan. Ya, produktivitas padi kita upayakan di atas 6,5 ton, ya, sampai dengan 7 sampai dengan 8 ton. Nah, inilah yang kita sedang usahakan melalui berbagai upaya, apakah melalui pupuk, melalui benih. Asapunika taler pinaka utsaha nes panglalah covid-19, krama kaaptiang disiplin nglaksanayang protokol kesehatan 3M, inggih punika ngangge masker, ngwangsuh tangan, miwah nyaga jarak, mangda perekonomian digelis mawali matangi. Indrawan, Bali TV.